open your door and listen for my call. We go to the well, you and I, to draw water from it. Water for the thirst of the God, for the thirst of ourselves and our children. Water for the thirsty pot over the fire in which we will prepare our food. We wash clothes at the river's edge. A boy leaves his belongings on a stone and plunges in to luxuriate in his nakedness. The water's caress. He will bring the ceremony back with him and carry that exquisite torrent in his head. The tropical sun is out, but it's raining. Light hits the droplets and they become dispersed mandalas, reflecting the spectrum peacock radiance. Water runs down the streets of our provincial town like rumors, rumors. Ha! You can watch from the street windows. Daydream. Cease to exist. Abre la puerta y escucha mi llamado. Vamos al pozo, tú y yo, a sacar agua de ahí. Agua para la sed del Dios, para nuestra propia sed. Y la de nuestros hijos. Agua para la sedienta olla sobre el fuego, en la cual coceremos nuestro alimento. Lavamos la ropa a la orilla del río. Un muchacho deja sus pertenencias sobre una roca. Se zambulle con el lujo de su desnudez en la caricia del agua. Al regresar, él llevará consigo esta ceremonia, sintiendo aún el exquisito torrente en su cabeza. Ah. El sol tropical brilla, pero está lloviendo. La luz toca las gotas y se vuelven mandalas dispersas, que reflejan el espectro como radiante pavo real. El agua corre por las calles de nuestro pueblo provinciano como rumores. Rumores, rumores, rumores. Puedes observar desde las ventanas rayadas caer en la ensoñación, dejar de existir. Mientras me prepara el baño, mi madre pregunta: ¿qué es ese aroma? Huele a albahaca. Hierbas negras. Mohuite. Y pétalos de tulipanes rojos. Es el aroma del agua con todas las hierbas combinadas. Un aroma que emana de las flores y los campos silvestres a la orilla del río. Como música acuática para llevarle serenata
a la eterna noche de verano. Espero oler así para siempre, a sangre perfumada. Hoy el sol no danza, el agua no cintila, la verde montaña no sonríe. Una forma hecha de agua se cierne sobre la iglesia del pueblo. El sol la reduce poco a poco hasta que se vaporiza. El viento cobra fuerza. Se lamenta con la voz engañosa de una arpía. Todo esto ocurre frente a mí. Veo, oigo, vuelo, toco y saboreo esta experiencia que me inunda por dentro. Mis pulmones amenazan con estallar. Me siento intensamente vivo en este momento, encendido por esta agua que es mía. Privada, interna, y que nadie jamás poseerá. Hoy, el monzón bendecirá esta casa. Cada gota triste será la faceta de la lente óptica de un insecto, y el diluvio, un oscuro espejo de mí mismo, de mis propiedades, de mis vecinos. La tierra empapada recibe. Mañana florecerá. Después, pondré mi oído sobre el liso tinaco de la cisterna para escuchar el discurso del agua encarcelada. Y conocer su discurso. Mañana, cuando la tormenta haya pasado, dejaré mi casa para cuidar la tierra. Otro día de vida, de nostalgia, empieza. Sin poder dormir. Encendido por el alba, luego golpeado por el cielo. Impregnado del olor a humo. De mis ojos fluye sal. Mis párpados son de piedra. No puedo dejar la cama. Me paso las manos por este cuerpo que ahora solo te pertenece a ti. Mi canasta de memoria se vacía mientras la tuya se llena. Tus ojos aparecen en el techo de mi cuarto. Descienden lentamente y se hunden en el piso. Recuerdo que tu mirada tiene el poder de persuadir a las nubes para que muestren su corazón. El viento y la lluvia evocan en mí un alma purificada. Un alma que tiembla, y esta esencia del agua, azul, transparente, trascendente.
con ella pudiera volver a cautivarte. El agua disuelve, reconcilia todo. Es el único árbitro imposible de resistir. Estoy seguro de que seré absuelto después de que esta noche larga de monzón termine. Las lluvias son persistentes, insistentes, persistentes, insistentes, persistentes, insistentes. Tú cederás. Ninguna discusión es demasiado estridente. Dentro de estas cuatro paredes blancas, abro la ventana para dejar que entre el aire. Con la fresca ráfaga vendrá un torrente de imaginación. Ahora voltea hacia mí y di que quieres café y lluvia. Te lo serviré todavía humeante y ambos esperaremos a que el cielo escampe. El agua sigue siendo un misterio. El misterio más claro, el más transparente que se conoce. Cuando las nubes se rompen, la tierra corre, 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 corre. Redobla su danza en los tejados. Despierta al bebé en su cuna. Desde la ventana, observo un viejo de cuerpo retorcido que con sus enseres de carpintero inicia su viaje artrítico a través de los riachuelos, empapado y en el desamparo. La lluvia nos enseñó a cantar. Ahora estamos callados frente a este ritual. Callados porque somos pequeños y estamos a la deriva. Nosotros no originamos la canción. Tan solo hemos hundido las manos en el agua. Cluck and scratch. Cluck and scratch. Parched breezes converge from all compass points. A rotten terrace washline flaps. Workmen in undershirts and overalls sweat into their clothes. Two sheds seem ready to burst into flames. The men strew the perimeters of a mirage in several hues, snapping their carpenter's lines. She is their penultimate mujer, delicate, yet vigorous in temperament. Her dowry is everywhere. Raised of found materials, field stone, and cantera.
Her legend seems to emerge from the ashes beneath the tin comal, transfixing the men. The card players' animated conversations drift into the compound, tinted with sorrows and beer. She is a potent living presence, easy to dismember. Here are the lips. There the fingers. Chocolate skin. The petroleum shock of her hair. Her beautiful grief, that of a fallen woman, hovering like the spirit of the dead. Cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, joto, queen. Haz, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, joto. Cada vez que aparece la carta mencionada, hay un criterio que invoca la buena o la mala suerte. La ceremonia belicosa es tan vital como el juego mismo. Las tortillas cobran forma a palmadas y se echan sobre el pan. Los gestos enfáticos ensayan una receta con miedo. Mero conducto de la tradición oral. Las cartas no son tan importantes, pero adivinan futuros de intriga y de máxima traición. Chicharrón en salsa verde. Desde los cuatro puntos de la brújula convergen brisas resecas que hacen aletear los podridos pecates de un tendedero.